Ei, dam hang maw guai. Nung nipi a i zawh Khristiante le neih le lam pilna siamna, tua pen tu zingsang zom ni in ah. Nung nipi a i zawh, nung nipi a i zawh pen zom ding hi pah le hang. Pasian in ah mikim ei neih, ei min tawh, ei min vawh tawh, inn le lo, neih le lam, tua kipan neih ding ama i phalna hi. Tuate mah zong ama hong deihsak. Tuate mah zong khangsak ding, pungsak ding, metsak ding. Tuate mah zong ama hong deihsak. Ina, ahi zongah zawhthawh thu tawh, thatang hatna tawh, thuneihna tawh, midangte a suh het loh ding, midangte a zawhthawh thu tawh sut lo ding, la lo ding, luh lo ding maw, luh lo ding, zawhthawh thu tawh laksak lo ding, zawhthawh thu tawh buluh lo ding in ei a suah lo ding. Tua pen Lai Siangtho sungah koi lai-ah teltakin na lak hiam cih leh, ei Judeo-Christianity ci-in ah, Judaism pana piangkhia Christian-te a diakin ah Thuhilhkikna lian 17na, a neu 14 pan 20na sim le hang. Thuhilhkikna lian 17, a neu 14 pan 20na dong simsuk le hang. Moses in ah nidang takteh kumpi nei ding. Ahi hang kumpite pen bang ci? Kumpi hih zenzen hanga mi sanga huaiham taka sakol, sakol leng cihte a kipan ama dinga huaiham taka kaikhawm lo ding hi ci maw? Khalna na pia, ciangtanna na pia ci ni. Khalna, ciangtanna, hi ciang hi ding. Tua khit teh bang na ci lai? Kumpite zong nidang takteh mite sangin ah amah le amah hoih zaw in kingaihsun lo ding hi. Cihnopna, Pasian i thupiakna le thukipna nuai-ah mi khempeuh kikim. Ahih kei leh Pasian nuai-ah, Pasian mai-ah mi khempeuh kikim. Ahih kei leh kuamah peuhmah Pasian i thupiakna le ngeina kipte tungah kuamah om lo. Pasian piak thukipte le ngeina kipte nuai-ah kumpipa zong om, mipi zong om a cihnopna hi dia. In tua pen nung nipi a tawh kizom pahmah zong hi in ah, zawhthawh thu tawh, thatang hatna tawh midang a luh lo ding cih kal helh pak hi ning. I gen zom kik ni in ah, Pasian i hong piak talente metbawl ding. Talent khat tungah mi talent nga kipia. Mate. Tuate khat tungah talent khat, talent nih cih bang kipia. Hong kipiak kibang lo. Ina tua hi in ah tuni nung nipi a i gen pen langlek lo kha leh ci a, tawm khat a balance i pai zel kei leh piang lo in ah. Ahi hang i phawk gige dingah, i phawk gige dingah, i gamvai ahih kei leh i khankhiatna mun le mual a diakin a ki-uk kimakaihna system, gamvai ki-ukna system, gamvai ki-ukna dan le zia, sumbawlna dan le zia in zong nakpi tak kinga maw, nakpi tak kinga. Bangzah taka i hanciam nuam a, bangzah taka hanciam kei in ah, i up lah man zong hi kei vio, i up zawh loh man zong hi kei vio. Ahi hang hi thei mahmah lo. Bang hang hiam cih leh i gam i kivaipuak zia, gam kimakaih zia le sumbawl paibawlna In hong pia vet lo ahih ciang a lem lo. In a tuma kha khat lai khawng a mun khat a hawh in a America innkuan khat in ak khawi un. Ak a tui, a tui zuak ding maw? Ak a tui zuak ding ak khawi un a. Tua tak a ka kihona tungtawn pan uh a bang hong lak mahmah hiam cih leh, bang gen ngeungau hiam cih leh, nidang in a kum khat ka khua uah ci. Inn lam ah maw? Zogam ah. Ka khua uah ka nupa in ka hanciam mahmah uh hi na. Tua kum pen ka khuabup uah vaimim a hau penpen hi ung ci. Ka nupa uh a hanciam cih tak a hanciam, ka innkuan uh a hanciam cih tak a hanciam. Lo zapi zuan kho deih tak a la zong tua kum a ka khua uah zong amau ko pen an hau pen uh ei, vaimim tam la pen uh ei zong kici. Zong tua laitak zong tam mah, tam sa mah Pasian thupha tawh ci. A hiang maw tun maw? America ka nupa uh a ka innkuan uh a, cintui gung kang lian a ka sep uh, kum khat a ka sep uh pen tuni lai ah ak an ning ci in a, vaimim va lei leng maw, tan khat tan nih ci ziau in a, mawtaw tungah a tan tan a lei ziau in a, akte kipia in. Tua nasia tak a ka khawh uh, an hau ka sak mahmah uh pen khualam ah America ka tun ma uh a, tua pen tan khat zong a pha zo mah ding hiam maw? Uang gen mahmah leng a tam nei mahmah in kituat dih leng zong tan nih a pha zo mah diam? Tua pen si dek a gawn lawh kei, i tha bang kiam dikdek a kum khat i sep. Tua hi zen. Hih lai ah pen i kisap bangbang a tan khat deih hang ei cin lei, tan nih deih hang ei cin lei ziau, hong kipuak ziau. Kikhai tei mah ei ci. Tua ahih man a nung ni pia i gen a langlam ah i ngaihsut kik ding ah, gamvai kipuak zia, sumbawl paibawl zian zong sai hi, tuate tungah zong kinga hi ci. I phawk ding. Tua gen bangzah tai hanciam nop hang. Tawlkhat bang lenggah kinak cin mahmah. Tawlkhat bang leng, kei bang mel theih pawlkhat om in a, lenggah bang nak cin mahmah, lenggah bang nak kaihkhop mahmah. Lenggah tui bang diah. A hiang a zuak nading a market ding om lo. I hanciam nop hang a, i gamvai kipuak zia, sum zon zia vai kipuak zia in a, i zuak nading phual, a bazar ding, a ke i market ding, i zuak, i sum zuak nading, tuate i zuak nading, i sum suah nading ci ni, i market ding, i sum suah nading om thei lo ahih ciang a lem lo. In tua zong ngaihsut ding lakah i hel ding. Tua ahih man a tua tawh kizom a khat veivei kha thu ah an hong vak ding, Pasian zia tawh zong thu hong hilh ding, lam hong lak ding ko biakna siate zong khat veivei thanem thei in a, a thu a la kingak zia khawng ngaihsun khol loin khat veivei uang gen lua thei mate. Uang gen lua i cih ciang a thupina uang gen lua. In khat veivei a khasiat huai bangah i up zawh loh mana zawng, Pasian hong hehpihna san loh mana cimawh gilkial a om. Pasian itna, Pasian hong hehpihna, Pasian thupha i san loh mana Cimawh, genthei, gilkial, dangtak, zawng le ngau a om dan a hong gen thei kai ve uh a. Tua pen hi khin lo. Uplah man zong hi khol lo, upzawh loh man zong hi khol lo. I khankhiatna a mun a mual in pia ngiat lo. Gentehna bangah a ci thei mahmah, khuapi ah pawlpi lian mahmah, pawlpi mi inn 500 inn 600 nei a sia semte, amau bel ci thei ding, pawlpi mi inn 500 inn 600 bang nei. Khatvei bang hi North America ci ni na, Miao America, US le Canada i gawmna hin. Tua lai-a Pasian mizat, mi minthangte kihona. Tua bang pen Kawlgam a pastor-te a zawn a ngauna uh pen Pasian hong hehpihna thei nai lo, sang nai lo, a upzawh loh man uh hi ci miau in ah, tuate pen khial hi. Khial. Kawlgam khawngah pawlpi inn 40, inn 50, khuata khawngah, gamnawl khawngah Pasian a itna uh tawh, a uplah man hi lo, Pasian a itna uh tawh, khamangthang a veina uh tawh, a tute a itna uh tawh, cimawh genthei a a tute uh tawh, nisat hun a sa khawm, guahzuk hun a guahzu khawm a, a kipia venvente pen a uplah man hi khol lo hi. A mun a mual sumbawlna, paibawlna, gam kipuakzia, sumbawlna kipuakzia hangin ah, gamhau khawng pan a puakzia na gen pheu cihte pawl pen, tua pen khial hi. Zong gen ngam huai lo. Hi thei leh biakna naseppihte thu ngetpih ding, a lungsim uh a neu nading, a lungkiat nading uh gen ding sangah thapiak ding lampang hi leh tuate pawl bang bel hoih. Uplah man hi lo, upzawh loh man hi lo. Ei ang khat veivei maw? Tua tung pan ei ngaihsut kik dingah Khristian tenah i upna peuh i suan, i upna, i uppa hi lo inah, i upna thupi sakna zong a khial khai tam ci sim kai. I upzawh mana, thu i nget zawh mana, i kipiak zawh mana, reward Pasian kiang pana pahtawina ngah, tua zong hi thei kha manteh. Ahi hang i upna, i thunget zawhna, i kipiakkhiat zawhna i suan leh sep thaman, i sep zawhna, i bawl zawh man hi. A taktaka i suan ding pen i uppa, i up Pasian hi zaw ve i suan ding. I upna hi lo, i sep zawhna hi lo, i hih theihna hi lo, ong pia ding pa, i uppa hi zaw maw i suan ding. Tua zong kitel khial ai kei kha tam ci. I nak gen luat tak ciang. Tua i cianga a zawngte pia um zo lo. Pasian a lamen zo lo, Pasian hehpihna sang lo cih banga thu i khentat miau dih mawk pen Pasian mai-ah khial hi ang hi. Pasian mai-ah khial. A tak a khentat le ong pia pa pen Pasian hi na. Topa Jesu mahmah in zong gen, mi tungah talent a kibang pia lo. Pawlkhatte tungah talent 500, 200, 100 cih bang pia. Ina i kingak nading pen tua i upna hi lo ina, i uppa hi zaw maw i kingak nading. I uppa. Tua le nungkal mahmah khangno a ci thei khat. Naupang mahmah lai 30 kim khawng zong pha pan lel ding. Ina amah a khankhiatna bang bel pawlpi kei bang lian tawh kibang lo ci ni. In amah a khankhiatna pawlpi le a thugen ka ngaihsut cianga picing sa mahmah tua pa, khangno mahmah kum 30. Zong ci thei zong hau. Bang gen zen hiam cih leh ka kimuh nung ni nga ni hi na. Tukhawm a kiho khawmin bang gen hiam cih leh Pasian minthan nadinga a hau pawlkhat kiom. Tua mah bang Pasian minthan nading a kilah nadinga a zawng pawlkhat zong om ci bilbil. A hiang a tawpna ci, tua khangno pa muhna, na khempeuh pen Pasian minthan nading, ei minthan nading hi lo, i nei lam minthan nading hi lo, Pasian minthan nading. Pawlkhatte a nuntakna kipiakkhiatna uh tawh Pasian minthang. Pawlkhatte a piakkhiatna uh tawh Pasian minthang. Cih lama khangno khat in ah, tu laitak tuihual sungah i ngaihsutna sungah khangno khat i, khangno a ci thei khat i gen pen thupi sa bilbel, thupi sa mahmah ka hih ciangin hong hawm sawm. Ina, tua ahih ciangin Moses in ah Thuhilhkikna a lian 8na sungah bang na vaikhak hiam cih leh, ni khat ni takteh ci thei ding, ni khat ni takteh hau ding, ni khat ni takteh ci thei ding, hau ding, lian ding, na vang uh pha ding. Tua hun takteh kidawm un ci a neu, Thuhilhkikna a lian 8 a neu 17. Na lungsim sung uah ka thahat man uh hi, ka siam man uh hi. New International Version, NIV ah, my ability, ka siam man hi, ka bawl zawh man hi, ka zon zawh man hi, ka khol zawh man hi, cih peuh a na kisialh khak ding uh, tuate hang hi lo hi. Pasian hang hi cih phawk un ci. Thuhilhkikna lian 8 a neu 17na. Ei i hihzawhna, ei i vangliatna, ei i vangphatna, ei i siamna, ei i pilna siamna hanga hih ciang tung hi hang cih pen kikhial hi a ci nuam hi. A taktaka hong pia pa pen Pasian hi cih phawk un ci. I kingak nading Pasian. Tua ahih manin Luka lian 12na sungah unau nih gam vai-ah Topa Jesu kiang pai-in ah, ka gam hong khensak dih ve ci ka lai. Topa Jesu in dihdih ci. A ci nuam phial ai tam. Gentehna khat na gen in ah, nidangin a mihau, sumhau mahmah khat om in ah, a lo pan an tampi piang in ah, an teng koici khol ding ci a gen toto, gen toto, gen toto in ah, a tawpna teh Pasian in ah, tuzan in na nuntakna bei leh na neihsa na kholsa teng kua in luah ding hiam ci. Nunga ka class khatah hih Lai Siangtho i Zokam tawh study ka bawl, study bawl hi loin, ka le kei bekbek bang zam hiam cia ka zon uh leh group li, group nga banga ka kikhen uh hin. A group li bangin bel mal 15 tak om ci. Ka bekbek, kei ka 15, mal 15 om ci. Tawmkhat gen beh ni na. I Topa Jesu in ah i kingak nading pen ka hi lo. I kingak nading pen neih le lam, pilna, siamna hi lo in ah, nuntakna a nak Pasian. Hih pan pen ama ding bek khol, nuamsa in cin amah ka, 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 ka bek ngaihsun in ah, a phawk khak loh pen bang, na Topa Pasian na lungsim khempeuh, na ngaihsutna khempeuh, na pilna khempeuh, na neih khempeuh tawh na it ding hi. Tua lai mun a khial khin. A nihna bang, nang le nang na ki-it bangin ah na vengte na it in. Tua bel gamla lai ci vo. Moses in zong Thuhilhkikna a lian 8-na a lunghimawh, ka na cih khak ding uh. Pasian phawk nawn lo a, Pasian kiang pan i cih phawk lo a ka i cih khak ding, a cih khak ding uh Israel-te lunghimawh. Tua zong tuni a, tu zingsang ei a ding mah zong hi pah. Tua mah bangah Topa Jesu in lai-ah ka khat gen leu, ka gen leuleu in ah. Tua mah bangah tenai thugen teng tawh zom ding hi lehang, i kingak nading pen ka up man hi, ka up zawh man hi, ka upna a liat man hi, Pasian hehpihna ka tel man hi, ka san man hi, ka theih man hi. No thei lo na hih ciang uh na zawng veu vua leh, sang lo na hih ciang uh na zawng veu vua leh, tua pen hi lo, hi lo, hi lo, hi ngiat lo. Hong pia pa hi zaw, kingak nading. Tua ahih manin i lungsim i ngak nading pen Pasian i it mah bangah i lawm hi. Tua ahih ciang i hauhna i letna pen zong ding, metbawl ding, pungsak ding, Pasian tungah i lungdam ko nading zong hi. Aw, hih pen kei tha hi kei. Guai, mihau tampi takte maw, hih thu sim a theite kiniamkhiat mahmah lel un ah, piapia mi tungah thupha bawlbawl lel kei mawk uh hi. America bangah a million, a billion a sang lian pipite sum pia un ah pilzon beh nading cih bang. Kawlgam khawng zong tampi tak om inteh kan ni le. Tua ahih manin i lungsim i ngak nading pen neih le lam, pilna siamna tung hi loin Pasian tungah. Tua mah bangah neih le lam tungah kingak sangah a thupi zaw pen bang, mi tawh kizopna, i neih i lam mite tawh i nekkhopna, mite tawh i hopkhopna, tua pen manpha nuntak sungah. Tua mah zong Topa Jesu in hong hilh in ah, tua leh nang si lecin na neih na lam kuan luah ding. Pasian mai-ah amah hau a kisak mahmah hang, ci thei a kisak mahmah hang, Pasian mai-ah mihaipa hi. Mihaipa aw, hi lian ahi maw. Topa Jesu kammal, mihaipa aw. U le nau tawh nekkhop ding, zatkhop ding. Hauhna letna thupi, tua hauhna letna tawh a tonkhawm pen u le nau sanggam, khuasung tualsung midangte hong nekpih ding, midangte tungah i hopsawn ding, midangte tawh i nekkhop ding. Tua pen hi zaw hi a thupi maw, tua pen hi zaw hi. Tua ahih manin nung nipi a i gen hi mah, tua zong hi mah. Tua mah banga tuni a i gen zong ahi mah. Tua ahih manin a thupi pen in ah hau a, zawng a, cimawh genthei a i om zong a, i kingak nading pen ei hi lo in ah, i upna zong kihawm thawh ding hi loin, ko innkuan mahmah bangci phadiak, ko inn keimah mah bangci phadiak cih om thei lua mihing sungah. A hiang tua hun takte aw, keimah mah hi kei zaw inah kingak nading Pasian, Pasian hi zaw cih. Tua phuak ah i kingakna tua hi leh kiphatsakna zong om lo ding hi lel hi. Ei Zomi Khristiante sung bangah a ci thei zaw deuh om leh thupi sa, pi muh hi mah, tua zong hi mah, mi kimin nei zo lo. A hiang a ci theite, a haute, Lai Siangtho tungtawn inah i gen nop in bang hiam cih leh, na hauhna tungah kinga a, na cihtheihna tungah kinga a, na pil na siamna tung kinga a, midang khat na neu bawl leh, i neu bawl leh, tua pen i pukna hi. Ei i neih le lam tungah kinga, midang khat i upna neu bawl, ei cihtheih, ei hauhna, ei liatna, Pasian thupha hong piak hi cih thei lo a, kiniamkhiat nadinga la lo a, kiphatsak nadinga la a, mite upna neu cih banga thukhen mawkmawk, Pasian hehpihna sang lo cih banga thukhen mawkmawk. Mite pen a zawn a ngau mana Pasian thupha sang lo cih banga thukhen mawkmawk. Nang pen thukhen dinga hong kiseh lo, kei zong thukhen dinga hong seh lo. Topa Jesu in zong hih unaute gam khen dinga thukhen mang sem lo. Topa Jesu in thu khen lo. Bawite, bawite aw, naute aw, na kingak nading uh hih sum le pai, neih le lam, cihtheihna i kiva Pasian hi ve aw. In i kingak nading, i neih i lam, i pil i siamna hi kei, Pasian hi zaw ve. I zon zawhna, i zon theihna, i hanciam zawhna hi kei. Ei ability, ei kivakna, ei siamna, ei zon zawhna hi kei. Pasian hehpihna hi cia, tua tungah kinga lehang mi thu khen man lo ding hi hang hi. Mother Teresa in ah, mi thu na khenkhen leh na it hun ding om man om lo ding hi ci. Kuamah it man lo ding hi teh. Kuamah na it ding a hun pia man lo ding hi teh ci. In mai nipi zom lai ni maw, lungdam mahmah ei, hong na ngak mai nipite zom lai ni, lungdam mahmah ei. Topa thupha.